bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Aldawngon yan mga tugang na Biyernes, Pizza 21 po, Ninoy Aquino Day. Kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kasabay po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Sa tuyang mga paraan tabay. Detalyes o headlines ngunyan kan mga bareta sa lado lokal. Legazpi City Mayor Hisham Ismail nangapudan sa publiko na magdubli ingat sa dengue matapos marehistro ang duwang nagadan sa syudad. Nagkaperang pangenot ng tinampo sa syudad ni Legazpi, ipapairarom sa road closure sa Sabado, Agosto 22 para sa Ibalong Street Dance Competition. Nagkaperang tinampo sa palibot kan Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Isasarado man sa mga motorista po nas 12 hapon, sagod alas 9 nin Banggi, ngunyan Agosto 21. DOH Bicol Regional Director Dr. Voltaire Guadalupa nangapudan sa publiko kontra sa nagagamit kan sa iyang pangaran as sinagahagad nin donasyon. Talado National PBBM ipinagorden na pag-adalan ng pagtindog din rainwater cisterns kontra baha. Mga hobines, piginggan niya na mag-focus sa sports imbes sa social media. Active threat drill sa mga eskwelahan sa Bilog na Nasyon, pupo na i-roll out sa Agosto 25. Mga pamilyang pigo-konsiderar ang sa diri bilang tios, nadugangan in sobra 1 milyon sigun sa Okta Research. Sa ibang nasyon, Prince Harry as in Meghan, planong mag-start giraray sa United Kingdom. Baretang Sports World number 1, Arina Sabalenka. Pinaluhod kan WTA number 35 Czech tennis player Sara Belek. Yan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Naadit po si Legazpi City Mayor Hisham Ismail na padagos ang paglakong kang kaso kan dengue sa syudad matapos marehistro ang duwang nagadan. Sigon kay Ismail, importante ang dubling pag-iingat. Ngunyan na panahon tanganing makalikay sa nasabing helang. Base sa datos kan City Health Office, nagpoon Enero 1 sagkod Agosto 13, 2026. Uminabot na sa 196 katawo ang nadengge. Nanirestro sa Legazpi City. Masalangkaw inin 117.8% kumpara kang 90 kaso sana na nirestro kang kaparehong panahon kan 2025. Sa ngunyan duwang katawo na ang nagadaan dahil sa dengue, kun kaya mas pinakusog kan lokal na gobyerno ang monitoring asin lakdang laban sa helang na dengue. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mapautog ng road closure sa nagkaperang pangenot na tinampo sa Legazpi City sa Sabado, Agosto 22, tanganing matawan dalan ang Ibalong Street Dance Competition ngunya na taon. Base sa ipinaluwas na traffic advisory kan Legazpi Public Safety Office o PSO, mapuon ang asembleya sa Landco Business Park alauna nin hapon. Mantang alas 2:30 nin pagkahapon, ipapautob ang road closure asin traffic rerouting. Mapuon ang parada alas 3 nin pagkahapon. Papasiring sa Ibalong Park, kasabay sa mga tinampong maapektaran ang F. Imperial Street, Rizal Street, Lapu-Lapu Street, Quezon Avenue, Governor Forbes Street, Embarcadero Road, asin Legazpi Boulevard. Sarado man ang nagkaperang parte kan mga tinampong konektado sa mga rutang aagihan kan parada. Asin man tinidong nakasarado sa good sa matapos ang aktibidad. Katakod kaini pinag-abisuhan kan PSO ang mga motorista na planuhon an sa indang biyahe. Asin sunodon ang mga itinalaan na rerouting. Tanganing malikayan ang pagkapindyente kan bulos kan trapiko. Ang baretang ini hatod sa Indokan.
Kalusugan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mabugtak ni Integrated Police and NB Mabugtak ni Integrated Police and Bureau of Fire Protection Substation ang lokal na gobyerno kang Legazpi City gamit ang duwang container van. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, sa iyang sinabi na nasa 40-foot container van ang ibubugtak para sa PNP as in Bureau of Fire Protection personnel. Mantang inian magiging lakdang kan lokal na gobyerno dahilan kan mga narehistrong harabasan as in hold up incident sa syudad kan nakaaging semana. Sinabi ni Ismail tatawanan in periodo digdi ang mga nasa norte as in sur na parte kan syudad mantang ibubugtak ang container van sa barangay Bangkerohan asin Padang. Mas plano ta mo ng palawakon so security ta. And that is why tabi natin ko po na nag-ibon sa tuyang 40-footer na integrated substation kang PNP and BFP para po sa barangay Bangkerohan and barangay Padang ta. So pag matapos po ito at least expanded na so sa tuyang pwedeng reportan kang mga kababayan ta sa northern and southern barangay. Nangapudan ang Department of Environment and Natural Resources o DENR sa mga stakeholder asin komunidad na magkaigwan in active roles sa environmental efforts sa paagi nin tree planting and long-term stewardship kan mga rekursos naturales. Sa programang kapalibutan ta at amanon ta sa DCGB, sinabi ni GOA o Environmental Management System John Samuel Nunez na padagos an sa indang espuersos para ma-enhance ang biodiversity asin mapagtibay ang pagtaonin planting material sa komunidad asin maging madali ang access sa sustainable development asin climate resilience. Alagad nagtutubod ang opisyal na pwede ining marealisar kunyaon ang gabos para sa maintenance asin tamang pangataman kaini. Importante ang stakeholders participation mantang dakulang bagay ang pag-ataman kan mga frontliners kasabay ang mga barangay. Sinasabi sa mga LGU na let's help the environment po talaga. Hindi lang po sa bukid, kundi po sa tayong kadagatan. Always, iyan ito po ang reach to reach approach. Ito yan po mga programa. And also yung magkaikakutan pagmakulog. Ito yan po ang kataning din ng mga munisipyo. So sabi mi nga ni na no municipality will left behind in terms of environmental protection. So, nagkaperang tinampo sa palibot kan Ibalong Park, Barangay Puro, Legazpi City ang isasarado sa mga motoristang ngunyan aldaw Agosto 21 pon alas 2 nin hapon sagkod alas 9 nin pagkabanggi. May koneksyon sa practice, blockings asin familiarization sa Ibalong Street Dance Competition sa Sabado na Agosto 22. Sa panaluwas na abiso kan syudad na pinamamayuhan ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail kay bahan sa mga isasarado ang mga parte kan Legazpi Boulevard asin junction kay ini sa Puro Road as in Tourism Mega Highway. Kay bahan ang mga lugar harani sa Suwis Kitchen, Mason Tower o Obelisk, Legazpi Marker as in Ibalong Park. Pigdesignar man ang pirang parte kang Legazpi Boulevard bilang parking areas. Ang mga bihikulo hali sa Legazpi City Sentro as in Embarcadero Road ang pasiring sa Legazpi Boulevard ang kaipuhan mag-agi sa Puro Road, Puro Lamba, Maslog Road sa San Isidro Crossing as in Tourism Mega Highway bago makaabot sa destinasyon. Nagabisuhan man ang mga motorista na magplano ng alternatibong rota as in magsunod sa traffic enforcers. Nasa 83 na trainees para sa posisyong Jail Officer 1 ang ipinairarom sa completion exercise kasuudma sa Barangay Kabangan, Kamalig, Albay. Sigun kay BJMP Bicol Community Relations Service Chief Jail Inspector Maria Sharon Rinon, pagkatapos kan training, ide-deploy ang mga nag-ensayo sa BJMP Regional Office asin sa mga jail facilities sa bilog na Bicol Region. Mientras tanto, nag-atender sa seremonya si Albay
Albay Provincial Agricultural Office o APAW Head, Daryl John Buenconsejo, kasabay si retired Police Colonel Rolly Isguera na nagpresentar kay Albay Governor Noel Rosal. Naglalaom ang publiko na madadagdagan ang mga casual na empleyado sa City Hall na pwedeng maibugtak sa mga eskwelahan kan elementarya asin sekundarya para sa dagdag na seguridad kan mga estudyante asin para tukdo. Ini ang nakalap na feedback kan DCGB News. Sa mga residente, siring man sa Department of Education, kasunod ka nangyaring bayolensya sa sarong pribadong eskwelahan sa Zamboanga City, asin kariribukan sa ibang lugar. Imbulto ang menor de edad, matatandaan na sesyon regular kan sanggo na ang panlunsod. Nagpasanin ordinansa si Councilor Aaron Ranyola na nagkrear ninsang gatos na casual positions para maging katabang sa mga iba-ibang opisina kan City Hall, alagad da inaw ng bitan, kurigwan inibubugtak sa mga eskwelahan. Bilang parte kan selebrasyon kan ika-40 National Coconut Week ngunya na taon, nagdistribuer nin 700 na baso nin buko juice ang Philippine Coconut Authority o PCA Bicol sa mga jeepney driver, pasahero, estudyante, asin iba pang nag-aragi sa saindang opisina kasuudma Agosto 20. Kaibahan ka na hensya sa lakdang, ang PCA Albay Catanduanes, asin miisi Farmer Association kan Daraga Albay, kung sa inaging pangenot na benepisyaryo kaini, ang mga jeepney driver na nasa bisinidad kan PCA office. Kasabay kan aktibidad, formal man na binuksan kan ahensya ang sarong coconut exhibit na nagbibida sa man iba-ibang produktong gibo sa niyog as nagpapahiling nin potensyal kan coconut industry. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, sobra po sa 10 milyon na po niniyog ang target na itanom kan Philippine Coconut Authority o PCA Bicol pagabot kan taon 2028 bilang pagpapakusog kan coconut industry sa rehiyon. Sigon kay PCA Bicol Regional Director o Regional Manager Dennis Andres, parte ni kan target kan gobyerno na mapagkapagtanom ng 100 milyon na nyog sa bilog na nasyon bago matapos ang termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ngunya na taon, target kan ahensya na makapagtanom ng 7.5 milyon na nyog sa tabang kan nasa 142,000 na coconut farmers asin iba pang kaibahan na ahensya pati stakeholders sa bilog na Riyon Bicol. Pigala-uman na magkakatabang ang programa sa pagpapalangkaw kan produksyon ni niyog asin pagpapakusog kan kabuhayan kan mga coconut farmers. Pinag-iingat ni Department of Health o DOH Bicol Regional Director Dr. Voltaire Guadalupe ang publiko, supplier asin stakeholders laban sa anumang klase ng pagsusulisit o paghagad ng donasyon hali sa mga individual na nagagamit kan sa iyang pangaran. Sa abiso kan ahensya ang nasabing scammer nagagamit ng numerong 0998-463-3978 tanganing makipagkoordinar asin magsaginsagi na opisyal kan DOH Bicol. Pinagpagirumduman ni Guadalupe ang publiko na dai siya no arin man nagahagad o mahagad nin anong klaseng tabang, pinansyal o donasyon na maski si Isay man para sa personal na kamuyahan. Piginganyar man ang si Isay man na makaka-eksperyensya kan scam na makipag-koordinar sa DOH Bicol sa numerong 052-742-5555, local 5051 o sa email legal@bicol.doh.gov.ph. Oras po sa Pilipinas. Alas 7:15. Hindi po ang DCGB Bareta alas 7. Masunod ang iba pang mga bareta. Nakalipas lang kan mga patalasta. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit?
Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Suramiras po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Hinebra na. Gins Nanalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng Celio Cup para sa Senate Manalo. At i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Cashali na! Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Hinebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Hinebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. DZGB Barreta alas 7. Padagos ka po nagkantabay mga tugang sa DCGB Barreta alas 7. Oras po sa bilog na Pilipinas. 19 minutos, makalisan alas 7. Ipinag-ordin po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno na pagadalan ang mga kadagdagan na lakdang laban sa pagbaha. Kay baha ng pagtindog ng rainwater cisterns o tipunan ng tubig uran. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na igwang 30 sites na na-identify para sa posibleng pagtindugan ng mga cistern sa Galauman na matatapos ngunya na bulan ang detailed engineering bago po na ng pagkalot. Ginawanin doon ni Castro na gusto kang presidente na masiguro na matanos ang pamamahala sa tubig asin kung paano mapapakinabangan ang pagitipon ng tubig uran. Sigon kay Castro, nahabukan presidente na i-pump out sana ang natitipon na tubig uran kundi gusto man niyang magamit ini sa panahon ng tagmara kay bahan sa mga pigusulong na lakdang kontra sa baha ang pagpapakusog kan mga seawall, regular na paglinig kan mga salog asin burusan ng tubig asin pagsiguro sa duro-diretsong operasyon kan mga pumping stations. Ipinag-order man ni Marcos sa mga ahensya ng pag-adalan ang mga flood control measures na pigagamit sa ibang nasyon na posibleng ibagay man sa Pilipinas. Mientras sa sinabi man ni Castro na uminabot sa 201.7 millimeters ang natipon na uran gikan sa magkakasunod na pag-uran o kapareho kan 50 mil na Olympic-size swimming pools. Nagpahayag ng grabing kaaditan sa Senate Committee on Youth asin Committee on Sports Chairman Senator Bongo.
sa nagdadakulang impluensya kan social media sa pagmolde kan pag-ugali asin personalidad kan mga hobenes na Pilipino sa presenteng panahon. Sigon sa lehislador o sa senador, bilang mga magurang asin lehislador, dapat pabayaan ang siring na sitwasyon na padagos na makakaapekto sa masunod na henerasyon. Ipinaghiras ininigo sa pagdangog kan Senado katakod kan makaturutresteng pambabadil sa Zamboanga City na ikinagadanin duwang estudyante asin pagkalugad nin sarok pa. Dahilan digdi tinawan doon kan Senador na panahona para sa giraray inganyaron ang mga hobenes na magtagaman nin oras sa physical fitness asin sports para malabanan ang negatibong epekto kan sobrang paggamit nin gadgets as in social media na sa indang mental health. Babaloon nin ensayo kung paano marikas na marespondihan, maibakwar as in ma-reunite ang mga estudyante sa kanya-kanyang pamilya sa kakusugan kan human-induced threat o patakot na kagibuhan ng tao. Sigon kay DepEd Undersecretary Malcolm Garma sa pagdangog sa Senado na nakumpleto na kan ahensya ang mga protocol na ipapautob sa pag-ensayo katawang ang Philippine National Police o PNP matapos ang initial testing kaini sa Manila Science High School. Kayang sinabi na dakulang parte sa drills ang pig-apod na reunification stage kung saan maduman ang mga estudyante, magurang, medical responders, asin pulis sa pigdesignar na lugar imbes na magbiriyo sa maribok na palibot kan eskwelahan. Ang nasabing protocol resulta kang assessment kan DepEd sa Tacloban school shooting. Sigon kay Garma, importante ang preparasyon, kahandaan asin kaaraman tanganing tulos na makaresponde in kaso igwang violensya. Ipinahayag man kan DepEd ang mga naging ensayo kan Agosto o sa Agosto 25 na mataon dalan sa mga opisyal kan eskwelahan para i-assess kung paano magana ang mga protocols sa school level asin maraman ang mga gaps na kaipuhan masolusyonan bago man ipapod ang ipautob ang sistema. Sobra 1 milyon na pamilyang Pilipino ang nadagdag sa mga nasasabing pigkukonsiderar ninda ang sadiri bilang tios. Ini ang nagluwas na pinakanibagong tugon ng mass survey kan Okta Research kung saan nag-itaas na sa 39% ang self-rated poverty sa nasyon, gikan sa 35% kan Marso 2026. Katumbas ini nin 10.3 milyon na pamilya na nairehistro kan Hulyo, gikan sa 9.2 milyon kan Marso. Mientras na suminakat man sa 5.6 milyon na pamilya ang nagsabing nakamati sindanin gutom, hali sa 4.5 milyon na pamilya sa kaparehong panahon. Kadaklan sa mga pamilyang nakamati nin gutom ang nagsabing naka-eksperyensya sinda o na-eksperyensyahan ninda ini sa laog sana ni nagkaperang beses asin bako man pirmi. Mantang nairehistro man sa 7.4 milyon na pamilya kan Hulyo ang nasabing kinulang sinda sa pagkaon na mas hababa kumpara sa 8.1 milyon na pamilya kan Marso. Oras Pilipinas 24 minutos, makalihis na alas 7. Padagos ka mo nagantabay sa DCGB, Bareta alas 7. Bareta sa ibang nasyon na sin sports, kamugtakan kang panahon, masunod, makalipas lang po kan mga patalasta. DZGB, Bareta alas 7. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ng DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa luwaskan Pilipinas. Plano po na magbuelta sa United Kingdom ni the Duke as in Duchess of Sussex na sinda Prince Harry as in Meghan. Sinabi kan magagom na maister sinda sa sarong pribado as in non-royal residence sa London. Magpuon sa bulan ni Setyembre sa British School ang malaog eskwelahan. Ang mga aki kanduan as in the Prince Archie 7 years old, as in Princess Lilibeth na 5 anyos ang edad. Natawanan informasyon, si King Charles may kinaaraman sa plano kan aki maging ina ni Prince William as in Princess Catherine. Na iyo ang natawanan manin informasyon manungod sa plano. Wala man yung planong magbuelta sa saindang trabaho sa royal family ang duwa. Kan Hulyo, binisita kan duwa kay bahan ang saindang aki na si King Charles sa Hingrove na nagbalyo sa California ang magagom kan 2020 kung sain nagbutas sinda sa saindang royal duties. Baretang Sports, exit na sa Cincinnati Open si world number 1 Arena Sabalenka matapos ining padapaon kan 24 anyos na tennis player na si Sara Belek sa round of 16. Sarong makasaysayan na pagana ang ginibo kan world number 35 matapos ang dominating performance sa nasabing torneo na sarong Women's Tennis Association o WTA 1000 Tour na naging dalan para diretsyo na siyang umabante sa quarterfinals. Sa pagpuon kan laban pugol ni Sabalenka ang 5-1 lead. Alaga dagos no buminawi ang 24 anyos na challenger asin tinapos kaini ang first set sa score na 7-6 sa giraray na binalo kan world number 1 na bumawi. Sa second set, asin uminabot pa sa 4-1 ang sa iyang lead. Alagad sa giraray na nabukod nagbukod ang mas hobe na tennis player. Asin tinapos ang ikaduwang set sa score na 6-4 para dagos na siyang umabante sa quarterfinals. Ini ang primerong career victory ni Belek sa sarong top 10 player. Asin piglalauman na maging dakulang bentahe para dagos siyang umangat sa WTA ranking. Makakalaban kan Czech star ang American champion na si Madison Keys para sa posibleng spot sa semifinals. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan kabugtakan kang panahon kasabay si Melvin Almoela. Melvin. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga pakinig asin taga subaybay kang DCGB. Ngunya na Agosto 21, 2026, sa aldaw ning Gurnes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakakaapekto sa enterong Luzon. Mantang sa ngunya na pagkaldaw, di man kitang pigmo-monitor na route kang panahon na maring makaapekto digdi po sa Pilipinas sa masunod na tulos sundo 5 aldaw. Ngunit may bagyo po kitang minomonitor sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na severe tropical storm na Saudel, at ito po ay inaasahan na papasok po sa pinaka northeast portion ng PAR at sa mga bandang Lunes, at lalabas rin din po ito naman ng mga Martes po sa araw ng Martes. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Ang paros ay maluya, sagkod moderato na halis sa sursulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigalaumang poon 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asinangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:32 ning pagkaga. Asin masulno patyan na alas 6:04 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almoela reporting live. Halidigdi sa DOS, Pagasa, Ligas. Mga tugang iyong pangkabilugan kan mga bareta digdi po sa DCGB Bareta alas 7.
Sa pangaran po ni the News Director Mardy La Cruz, nagsururat kan Bareta kasabay si Sharon Miliron, Jenny Baliran, at si Nicole Ann Gloriani. Kami po sa inyong naging tagapagbareta, ako po si Henry M. Ako man po si Jasmine Baloloy. Anhapot, masunod na. Salamat po kan sa inyong pagandalan. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa,